C'est bon, les amis ? Bonjour, les amis de la presse. Merci d'être là, la presse écrite, la presse parlée. Bonjour à tou bann internaut ki pe swiv nou. Donk, zordi, An Avan Moris pe fer enn pwin de pres inportan. Parey kouma omwa davril, nou lekip et lekip Reform Party ti vinn devan zot, inbleman, pou explik zot ki nou ti'nn desid pou travay ansam pou amenn enn proze komin. De la mem manier, zordi, An Avan Moris, lekip d'An Avan Moris revinn devan zot pou dir zot ki, malgre tou bann zefor ki nou'nn fer pou ki sa proze la kapav abouti, me nou pa pou kontigne ansam. Donk, ofisielman, An Avan Moris ek Reform Party pou nepli travay ansam. Ok? Donk, pourtan, nou'nn fer boukou zefor. Li inpe, kouma dir, enn fiansay ki pa pou ena maryaz. Donk, enn fiansay ki pa pou ena maryaz, me ena enn zafer ki mari inportan. Pa kont lor nou dan An Avan Moris, pa kont lor mwa, Patrick Bellecourt, pou vinn kritik sa bann dernie mwa kot sa de lekip la inn travay ansam. Sa pa'nn marse, nou'nn seye, e se pa dan nou kiltir, nou, dan An Avan Moris, pou vinn fer sanblan. Zafer la pa pe marse, me nou aret la mem. E sirtou, pa kont lor nou pou vinn fer bann komanter ou bann kritik negatif lor Reform Party ou lor Roshi Badin. Mo krwar inn ariv ler dan Moris, inn ariv ler pou bann Morisien konpran, ek bann politisien, ki sa lepok kot kan ena enn separasion, enn kasir ant de parti politik, li kapav fer san fraka, san ki bizin rod fer le buzz. Donk, nou'nn vini, me nou'nn explike ki nou pa pe al ansam, ki sa pa pe marse. Li inportan pou rapel ki o depar, seki ti interesan, ler nou'nn koumans travay ansam, ti ena enn baz de travay, ti ena enn proze ansam, me sa na pa'nn al de lavan. E li inportan osi ki zordi, mwa, mo pa pou vinn fer, kouma dir, mo wise after the events. Se pa le stil. Avek An Avan Moris fonksionn avek enn biro politik. A lepok, le biro politik ti'nn deside, nou dir, pourquoi pas, give it a chance, let's try. Ok? Sirtou ki nou ti ena enn baz de travay. Me sa mem biro politik, depi kelke tan, inn trouve ki sa pa pe marse. Donk, nou'nn pran enn desizion kolektiv. Donk, nou asim nou responsabilite. Ki li kler, ki le biro politik asim nou responsabilite. Parey kouma o depar nou ti vini, nou ti dir nou anvi travay ansam, nou pou sey travay ansam, me zordi nou asim sa de fason kolektiv pou dir nou pa pou al de lavan. Donk, mo panse pena nanye pou razoute, sinon ki mo swet bonn sans o Reform Party e mo swet Roshi Badin boukou de moderasion dan lavenir. Mersi vous zot. Kestion? Oui, bien sûr. Ou pe dir koumsa ki ou pa pou fer kritik, et cetera. Ou desid pou fer politik, ou bizin dakor ki ou gagn kritik. Ah oui, non, mo dir, pa kont lor nou pou vinn kritike. Non, kritik, bizin aksepte, sirtou kan li konstriktiv. Bien sir pou ena bann kritik. Noumem, nou fer bann kritik an intern. Parski, zot kone, dan An Avan Moris, pena enn lider ki konn tou, ki desid tou. Ok? Donk, nou deside, nou kritike, nou debat, e defwa, mo kapav dir ou, se bien tough, se normal, se dan l'ADN de An Avan Moris de diskite e de trouve enn konsansis. Koumsa ki nou kapav avanse. Eski ou finn gagn propozision avek lezot parti? Non, okenn propozision. Eski ou ouver a bann Mo pans pa ke se le moman. Zordi, ena bann zafer mari inportan. Se pa ler de parle des autres partis, des propositions. prosenn etap a swiv? Be, nou pe kontign travay, nou, lor terin, nou pe kontign konsolide. Kouma nou dir, zot kone, nou ena enn slogan ki dir, "Sanzman koumans par noumem." Be, nou pe kontign travay lor terin, al zwenn bann dimoun, e vwala. E etof nou program, e kontigne le proze ki nou'nn koumanse, kouma nou ti ete avan ki nou fer sa lalians la. E nou finn remarke osi, a sak fwa ki toulezan, toulelane, mo panse ou kapav kone ou isi, e a sak fwa ki bann parti vini pou vinn fer konferans ou fer bann meeting, zot koz sanzman. Depi 50 an, nou tann lemo sanzman. Nou'nn ariv 2023. Eski ou panse lemo slogan de sanzman bizin kontign servi? Wi, me se enn ansam. Kan nou pe dir sanzman, nou pe dir, se la, nou pe dir sanzman koumans par noumem. Nou pa atann enn mirak ki tel dimoun, tel zafer arive. Non, noumem. E nou, non selman nou pe dir li, me nou pe pronn li dan lavi de toulezour. Nou lor terin, zame, mo panse, ena enn formasion, enn mouvman, enn parti politik ki, depi le dernie eleksion, nou lor terin. Nou pe ekoute, nou'nn elabor enn program, pwiske zot konn nou listwar, hein. Nou'nn koumans dan nimero 19 e 20, setadir dan lavil de Beau Bassin Rose Hill. Nou sel mouvman ki'nn vini avek enn program. Donk, nou program pou lavil de Beau Bassin Rose Hill e pou bann lavil de labandon a labondans, inn fini prepare, inn fini pibliye, tou dimoun inn gagn akse a sa, e la, nou pe kontigne nou program o nivo nasional, li an preparasion, li pou sorti dan kelke semenn, e parey kouma nou abitie fonksione, be, nou pou vinn devan zot pou prezant zot program la avek nou lekip. Mersi. Non, kouma mo dir ou, se pa le moman. Nou pa mem kone kan eleksion pou ete. Donk la, nou kontign ekout bann dimoun lor terin, kontign travay nou program. Donk, ler ne pa parle si nou pou al tousel, si nou pa pou al tousel. Eski ou, wi. Eski ou pankor kone, donk, pankor ena enn ti lalis ki lekip pou al dan eleksion, alor? Eski ou finn pare ou pou manz avek bann, kouma nou dir an kreol, bann gro parti masiv ki ou fer fas? Non, pou linstan, fode pa nou tronp nou de sib, ni de, mo dir li, mo repet li, kitfwa mo pa'nn ase kler. La, nou, nou pe kontign al lor terin, al ekout bann Morisien e prepar nou program. Se sa nou objektif premie. Bann proze ki ou ena pou lane, pou dan bann landrwa ki ou pe travay. Wi. Me touzour, non, nou pou refer enn, azordi, la prinsipal informasion, sete pou vinn dir sa. Nou pou revini avek plezir, Darren, kot lerla nou fer, nou invit ou, mo espere ou pou vini avek tou bann konfrer, nou pou devwal tou kouma nou ti fer pou nou program minisipal, nou pou vini avek nou program nasional, avek plezir. Donk la, sete vreman enn pwin de pres inportan, kot nou pe dir, be vwala, nou pe kontign nou semin, nou pe kontign nou parkour, nou pe kontign etof nou lekip, e vwala. Mersi, lezami. Dot kestion? Non? Merci beaucoup. Merci beaucoup d'être venu.